shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mi ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni March shata 31 ya, laban bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata Ra ta 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, Nawku Hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 13, kaji 21 kaw na 33 hte 36 kaw na 38 hta na rai nga ai. Dai lam hpe Yesu tsun ngut jang, shi a myit nachying ru tsang ai hte sakse hkam ai gaw, ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ai gaw, nanhte hta na marai langai mi ngai hpe ap ya kau na rai nga ai, ngu ai. Dai rai nna, sape ni gaw shi kadai hpe sha-ang na tsun ai hpe n chye mak mat ma ai hte, shada da mada hkat ma ai. Yesu htan nna, nang nye a matu na asak ap kau na rai ni? Ngai nang hpe kaja sha teng teng tsun de ga, u garai n goi yang, nang ngai hpe masum lang nyet kau na rin dai, ngu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, shi hpe ap kau na lam Yesu tau tsun ai. Bai shi hpe Petru nyet kau na lam Yesu tau tsun ai lam hpe na la lu ga ai. Madu Yesu gaw shi hkrum ra na hkrit tsang hpa nni nkri yubak lam hte si na lam a matu myit hta hkam sha nga ai. Dai hta n-ga, masum ning tup arau nga sai shi a kasa ni shi hpe sadi n dung ma ai, shi hpe n chye ngu nyet kau ma ai. Bai, nkau mi hprawng shakram kau da na hpe mung, shi tau nau chye da ai majaw, hkam sha lam hpe mung shi a kasa ni gaw n chye madat ya nga ma ai. Rai tim, Madu Yesu shi a kasa ni a ntsa e tawn da ai tsawra myit gaw dingrun sha tsawra nga ai. Shanhte hpe e masha ni a man hta kaya jahkrum ai lam ni n galaw ai. Ndai lam ni gaw Madu Yesu a myit kup ai lam hte yawng hpe maren mara, tsun shaga, kanawn masum ai lam hpe madi madun ya ai rai nga ai. Anhte nang ngai rai yang, tinang a ntsa hta sadi n dung ai, tinang hpe ninghkap ai ni, mara tam nga ai ni hpe man hkrum lu shaga na gaw yak la nga ai. Madu Yesu hta gaw myit galu kaba ai, byin wa ai lam ni hpe si mani ai hte galaw ningchyan shaw ai, ndai lai ladat hpe anhte a prat hta e mung katsi la hkan sa ra nga ga ai. Shing rai, kaning re ai manghkang ni hpe rai tim, hkam jan lu hkra shakut let, hparan sa wa lu na lam hpe shakut sa ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam ni hpe tsun ginlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, dai na lamang hta lai wa sai aten hta gam garan ya ai, npawt nhpang tara laika sharin ladat kaw nna, npawt nhpang laika daw kaba 13 hta na, tinang a matu sha myit nna lata la ai lam hte seng ai ginlam ni hpe bai jawm madat la yu ga. Npawt nhpang laika daw kaba 13 hta na mabyin lam ni gaw, anhte chye ai hte maren Abraham gaw sagu bainam dumsu nga law law lu su ai wa rai nga ai. Lawt mung dumsu nga law law lu nga ai. Dai dusat yam nga ni hpe yu lajang na matu, nga rem ma ni mung grai lu ma ai. Dai yam nga rem ai lahkawng maga na nga rem ma ni gaw, dusat rem ai udat shara hte dusat hka shayaw ai shara kashun nna ga law hkat ma ai. Dai lam hpe Abraham na jang, Lawt hpe tsun ai gaw, lamu ga grai tam ai re majaw, hpunau shada grai kahtep nna nga n ra ai, sagu bainam rem ai ni, udat shara kashun nna gasat hkat n ra na matu, nang hpe lamu ga garan ya na, nang shawng lata la u, nga ai. Abraham gaw shi a matu kaja dik htum ai shara hpe shi shawng lata la na hkang lu nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang lamu ga yawng shi hpe jaw da nu ai re, rai timung, shi gaw myit galu kaba ai wa re majaw, Lawt hpe shawng lata la shangun wu ai. Lawt gaw shi a matu sha yu ai wa rai nna, lamu ga kaja dik htum ai shara hpe shi lata la wu ai. Dai shara gaw Yawdan hka kau hte ni nna, udat shara sit lali ai hte sagu bainam hka shayaw shara mung grai manu nga ai. Shi dai shara hpe lata la ai majaw, n hkru n kaja ai myit ni hkrai hpring ai. Sodom mare kaw sa nga mat ai. Dai hpang tinang a matu sha yu nna lata la ai Lawt gaw, myit ru myit yak ai lam law law shi hta byin wa ai hpe anhte mu lu na ga ai rai. Lawt gaw shi a matu sha myit ai wa re majaw, hpang jahtum e rayak jam jau hkrum ai hpe yu yang, anhte gaw manang wa a matu shawng myit ra ai hpe sharin la lu nga ga ai. Matut nna, numdaw 14 hta grai mauhpa ga sadi a lam. Npawt nhpang laika daw kaba 13 hta na mabyin ni hpe yu ga nga yang, Lawt gaw shi lata la ai shara de htawt mat wa ai hpang, Karai Kasang gaw Abraham hpe mauhpa ga sadi tawn wu ai. Dai gaw, na a grup yin shara shagu de mada dat yu u, myi yu mada htum ai du hkra, nang hte na a amyu ru sai ni hpe ngai jaw na de ai. Rawt nna, na a lamu ga shara shagu de kawan hkawm yu u, lani mi hta Lawt lata da ai shara mung, na a lamu ga rai na ra ai. Ngai nang hpe kashu kasha law law mayat shangun na de ai. Na a amyu ru sai bawpa ni gaw, panglai hkinggau na zaibru ni zawn law htam shangun nna, shanhte hpe amyu kaba shatai na hte, ngai shanhte hpe shaman ya na we ai, ngu wu ai. Dai ga sadi gaw teng nga ai. Ya dai ni amyu kaba dai hpe Yuda amyu ni shing n rai, Israela amyu ni ngu shamying nna, Karai Kasang a ga sadi nga ai. Dai shara nnan a mying mung Israela mungdan rai nga ai. Abraham gaw Hebron de htawt nga nna, dai kaw Karai Kasang a matu tawn hkungri langai mi galaw wu ai. Shara nnan langai mi de htawt shagu, Karai Kasang hpe wan nat hkungga nawng jau let, nawku daw jau na matu, tawn hkungri nnan galaw wu ai rai. Karai Kasang gaw Abraham hpe mauhpa ga sadi jaw nga ai, dai ga sadi mung grin nga ai. Dai majaw, ga sadi grin ai Karai Kasang hpe anhte kamsham nga ga, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai hkap madat la lu na ga ai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Myitkyina Sara Ginwang Mungkwang Jau Aseng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten kan bawm magam bungli a majaw bang wa ginra Hulusan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. RVM gam gun ni hte shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau makyin jinghku ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, tut e akyu hpyi ya nga nngai. Bai ngai a kasha ma hkan nau ni hte tut e matut mahkai ya nga ai chyeju madu, mama kaba Rose Angeline Maranang Doi hpe mung grai chyeju dum ai, tsun shana dat lu nngai. Mama mung galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte, palana jahkrai ma ni hpe tsunlum lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Jayang Jau Ginwang Saint Mary Sara Ninghtawn Pa Kahtawng IDP Camp lawk 6 hta shanu nga ai Maria Zinghkang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hkam la lu ai chyeju ni hpe Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Tsawra ai ma ni, tinang a kanu kawa ni, kaji kawai ni, asak kaba sai ni hpe hkungga la ra chye ai ma ni rai u ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waima Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten Palana Jau Ginwang Shizet Hpung lawk 4 hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten hta loi je kaw hpyen yen nga ai ning kaba Tashi Hkawn Tawng hte kanam ni, Ninglum Lucy dum nta masha ni, loi je kaw shanu nga ai Shawng Nang Mai hte ma ni, Htang Ya kaw nga ai Hpuba Gareng Lasai hte ning kaba ma ni yawng, loi je kaw nga ai ning kaba Hpau Yam Kaw hte kasha kanam ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkrai Jau Aseng Damune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Anhte hpyen yen hkrum ai shaloi hkap hkalum hkap karum la sai Mohan mare hta shanu nga ai tsawra dik ai, aning lasham ban tap ngwipyaw hkam ja nga let e, aning galaw nga ai magam bungli gat seng dut ai lam yawng awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai na, tsawra hkungga ai kanu num manang nkau mi hpe tsun shadum yu nngai. Anhte hpung hpai nna, video ni sha yu, TikTok chyu kayat, game chyu kasup nga na malai, manu dan dik ai RVA nsen lamang ni hpe, nayi manit 30 sha gaw aten jaw nna madat hkam la ga, RVA nsen hpe bungli galaw let mung mai madat ai. Nang dai video ni, TikTok ni kasup taw yang, hpa bungli ma n lu galaw mat ai, bai RVA de laika ma ka bang ga ngu, tsun n-gun jaw dat mayu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Ginwang, Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Ba gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Shaning dingsa hpe tawt lai la nna, shaning nnan de ngwipyaw hkam ja ai hte bai du lu wa ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dai ning tup hta mung ngwipyaw hkam ja ai hte sak hkrung hkawm sa lu u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang dumdaw nawdin mahkawn dai, wudang lam de ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare kaw nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shizet kaw htawt si shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting kaw nna, myit dum nga ai Maina RC Camp kaw shanu nga ai tsawra ai kana Lasing Lu Jan, Lasing Hkawn Doi, Japu mare na manang ni yawng hpe marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muzai Jau Aseng Deng 105 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, n nga masai kanau Bosco Ying Ting a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta htani htana ban sa nga lu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai anhte dum nta masha makyin jinghku ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, myit shalan shabran hkap madat la lu mi ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Alam Bum Jau Ginwang Ubit mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Yungshing kaw dung nga ai Jan Mary Labang Htu Lai kaw nna, anhte myu hpung n ginhka yawng a asak hkap hpawk rai nga ai RVA nsen shapoi dap hta ap nawng nga ai chyeju madu Wa Jau Mama, sat sarama ni, lai wa sai shaning hta ngwipyaw hkam kaja hte ap nawng lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, matut nna mung ngwipyaw hkam kaja hte ap nawng gun hpai shakut lu mu ga, anhte shiga madat ni kaw na chyeju dum kyu hpyi hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsi jau aseng, hkap ra shara ninghtawng lai law kaw nga nna, ya lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Jan Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, anhte dingsi jau ginwang up, Wa Jau Kalum Ban Nhkum Naw Li hte, tara hkaw sara sara num ni, camp kaw woi awn nga ai tara hkaw sara Labya Naw Htoi, sara Brang Ja, sara Bawk La, sara sara num ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai Kasang a magam yi ngam hta, tengman kangka rai, ap nawng gun hpai shakut lu nna, du nga ai shara kaw na, ba goi hkap madat la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, wudang lam de ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-4551-0477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.